põgenesime vanema venna Aivariga kodust 1986. aastal. Me ei tahtnud minna Punaarmeesse, kuna vanemad vennad olid sellest igasuguseid hirmulugusid rääkinud. Varjasime end Lõuna-Eesti metsades ja leppisime kokku, et elavatena me end kätte ei anna. Ülo ja Aivar metsa läksid, tõin metsast Ülo ja Aivari jaoks ja istutasin siia köögi kodu akna alla. Ja need oli ikka Aivari ja Ülo mälestuseks. No, mõtlesin, et kas ma näin enam kunagi. Aivar on psühiaatrilises haiglas. Tunnen temale kaasa tema.
Süüdistaja on nõudnud 15 aastat. Aivar on süüdimatuks tunnistatud. Nüüd pean üksi nende tegudest vastutama, mida koos Aivariga tegime. See, mun mielestä se syy on se, että tuo ei mene niinku perille Aivarille, että se viesti teiltä ei mene hänelle perille. Että hän on toisessa maailmassa. Viljantimaalt 7-lapselisest perest pärit poisid läksid juba varakult seadusega vastuollu. Ning kuulutati järgemisi 1986. ja 87. aastal varavastaste kuritegude eest tagaotsitavaks. Sellest ajast alates on 31-aastasest Ülost ja 32-aastasest Aivarist saanud lindpriid mehed, kes kadusid väikese Eesti suurtesse metsadesse. Tsivilisatsiooni eest peidavad voitkad ennast metsarajatud punkrites. Üks neist avastati möödunud aasta kevadsuvel Karula looduskaitsealalt. Talitumiseks sobilik urg oli osavalt liivase mäekülje sisse rajatud ning seestpoolt ümarpuiduga vooderdatud. Liivast lavats kaeti kuuseokste ning tekkidega ja sooja andis talvel raudahi. Siin seal võis punkris näha märke ka välismaailmast. Sellised nägid vennad Voitkad välja 10 aastat tagasi. Ning niisugused võivad nad tunnistajate ütluste põhjal välja näha praegu. Arvestades Voitkade omapärast metsikut eluviisi, pole politseil õnnestunud neid käesoleva ajani tabada. Kuigi vennad on seni inimestest eemale hoidnud, on nad relvastatud ja seetõttu ohtlikud ning võivad käituda ära arvamatult. Põnvõri peal oli selle teleka ja siis panin vedasi mingi punkrisse, aga tenni hakkan kaasa vedama. See oli seal katusatus liiga kõrgel ja siis see metsas ise valmistatud ta tenn. Ja siis kaabliks võtsid elektrijuhtme ja pärast oli päris tip-top, ei olnud häda midagi. Voikat varastasid siit elektrit. Nad viisid siis redeliga selle juhtme üles ja ühendasid siis traadidega, aga pärast nad parandasid selle tsemendiga üle. Me ei saagi siia põhjani välja minna, aga umbes siin näeme äragi, et vabalt võis siin seista. Siin on nüüd Voikade tervusnõu, mille ma leisin punkrist. Järgmisena on siin Tärk Lisenõu, see oli samuti punkris. Ja see juhe on nüüd see, mis läks siis posti otsast nende punkrisse. Ja see ongi see Voikade kaasipliit, mille ma tõin siis punkrist ära. Hakkas levima teatud kuulujutt, et nad on uppunud kalalt tulles Peipsi järve. Mingit kinnitus sellel kuulujutul ei olnud, aga
Seda võis võtta ka ühte versiooni nende kadumise kohta. No ja ka Viljandisse. Ja Viljandi tolleaegsed korrakaitsed rääkisid mulle nendel selline suur uudis, et kaks venda läksid metsa juba 6 kuud varjanud. Nõud armee dessant väeosa oli neid ligikaudu 100 mehega otsinud ja kätte ei saanud. Noh, anti mulle ka pildid ja tundemärgid. Ma jätsin mällu. Möödus hulk aastaid. Võibolla 6-7 aastat. Ei olnud nendest Voitkatest kippu iga. Kas te ei olete Aivar Voitka? Ei ole minu Aivar Voitka. Olen Kalle Objärtel, 1,70 m pikk, kaalun 70-80 kilo. Ja töötan Kobela saekaadris ja elan Vana Antslas. Mul oli sünnipäeva hommik ja olin abeme just ära ajanud. Ja vaatasin, et sõbrad tulevad hommikul vara ja teevad nalja, et avage politsei. Ma tein ukse lahti, ukse taga hoopis soomuskilp ja automaadi toru vaatab vastu ja öeldakse käed üles. Pärast kuulsin, et õiged Voitkad olid hoopis tagula poodi röövimas samal ajal, kui kaakomando tüütas mind. No oligi kõik. 80. aastatel hakati vendadest Voitkadest ajakirjanduses kirjutama kui kurjategijatest, kuid rahvaseas hakkas levima legend kahest vingest metsavennast, kes võitlevad nõukogude võimu vastu. Ja tõepoolest, kui ka ajakirjanduses hakati nendest kirjutama kui kahest tugevast vingest metsavennast, kes käsi käes relvitsi võitlevad nõukogude armee vastu. Mõelge kui vinged mehed. Eesti legendaarsem metsavend on Alfred Käärma. Sõja lõppedes läksid 16 000 Eesti meest metsadesse ja alustasid passiivset vastupanu okupatsiooni võimudele. Neid mehi kutsutakse metsavendadeks ehk Eesti partisaanideks. No aga, mis arvad selle kohta, mis rahvas räägib? Rahvas, jah, on igasugust seda on tulnud meie kohta, kes jälle nimetavad meid varasteks ja rööbliteks eks, ja kes peavad õigeteks metsavendadeks. See on jah, kõik, see ühes seinast teise seina. Aga no igades kokku oled rohkem puutunud, kes toetavad ikka meid ja kes on aru saanud. Selle pärast, jah, seda kui ennast mingi kangeles ka ei pea sellest, see oli lihtsalt eestlase kohus lihtsalt on. Kui sa hakkad aru saama, et meil oli oma riik ja nüüd sa lähed, hakkad oled seda okupatsiooni armeed teenima on. Mind ja Aivarit peetakse metsavendade traditsiooni jätkajaiks. Sellist menetlustoimingut nagu on ütluste seostamine olustikuga. See tähendabki seda, et kurjategija, sel ajal veel siis ilmselt kas süüdistatav või kahtlustatav, viiakse nendesse kohtadesse, kus ta kurja on teinud ja inimene siis näitab ise reeglina videokaamera ees, kus mida oli, kus keegi liikus. Ja neid sõite sai Üloga siis tehtud 3-4 korral. Siin oli esimese talve. Siia sai hakatud siis omal enne kevadel või... See oli keva suved, et siis sai omale punker siia visatud, umbes koht välja valitud, et enam vähem, et sobis see. Noh, punkri siia esimest korral siia soojustust ei teinud, et mille kaks kütta saanud punkrit. Sest algul ei olnud kogemusi ka selle kõigi selle ehitamiseks ja siis vaatasin, et tuleb metsast omale seda sooja toitu teha. Siis kui ma olin üksinda siin, et jah, vanust oli alles siis olles 17. Algul oli küll selline tunne, et jah, kuidagi
oleks nagu lõigatud tähendab sellest maailmast ära või et nüüd sa oled üksi oled ja kõik ise hakkama saama selle asjandusega täielikult. Et see endal või sellesse vähemalt iseloom aitas palju kaasa sellele. Et... Aga muidu kui iseloomaks kehvem on ja mingi niisugune, et jah, niisugune piirtsakas või et millegagi hakkama ei saa tähendab, et siis arvata võib, et midagi välja ei oleks tulnud küll igatahes. Tõde siin pidi nüüd ringi vahtima, jah? No rõikides nüüd nende elupaikadest, punkrites, kus nad siis elasid. Esimene, mida mina nägin, mida ta näitas, oli siin samas Pikasilla kandis. Ülo ise viis meid kohale, näitas välja väike nauk ja mina, kes ma temaga esimest päeva metsas olin, tõesti niimoodi asjadumalt küsin, kas see ongi siis kogu punker, sest see oli tõesti tilluka nauk, mille peale Ülo siis kõvalega naarmaks, et ei, see on kartulikelder. Sest kartuleid tuli hoida ju soojast eemal ja talve sees ja see oli see punker, mis siis on õhku lastud sealt. Ja talve tingimustes alati, et ikka punkris alati sai iga ahi pandud, et üle see ahi, et sellega ikka see punker niiskeks ei läheks ja ikka hoiaks kuiva ja endal soega oleks. Ja samal on muidugi, et kui vaja pest oli, siis saasid ikka vee ämbriga kuumaks ja siis pesid enda ikka puhtaks. Et no ikka inimese tunne tuleb ikka tagasi uuesti, muidu kui see ikka tükk aega ei pese, siis lõpuks kaoks meeleolu ka ära ikka. Et see oli ikka siuke asja juurs ikka tähtis. Punkri need kaaned ja need ikka varjasime korralgi ära, ikka tegime korralise kaane ja siis panime ikka sambla peale tõmmasime ja siis vastavad teinekord lausa kui see punkri kaaned on natuke kergem ka oleks ja siis panime seal lõime, kui keegi peal või jalaga nii tunneta kohe, siis lõime kuusega ette tähema, siis tavas inimele jääb rohkem mööda muidu, kui kuus segab, et siis ta ikka kõrvalt, et siis ta ei astu kohe sellele peale kohe täpselt. Tuli jätta. Vennad vaidkad. Vahetuval tuli kui maguseisu tuli, siis teine kord pidi isegi ja poodi sisse minema. Ma siis vaatasin parajat aega õhtal ja kui öösel kõik magasid, siis kiiresti uks lahti ja müdinal sisse ja midagi kaendvalle ja välja. Ma siis oleks see kommid oli selle suhtes hea, et need peamat ei lähe nii kiiresti allitama. Ja energiat annavad ka need ja küllatki siukene. Siukene margid ka seal nagu ananas vahviga küllatki. Operatsiooniga võrk blokeeriti kaks käidavamat teed. Ühte siis julgastas Kaitseliit, teist politsei. Ja kahe tee vahelisel alal siis jälitas vendasid Ülo ja Aivar Võitkat. Politsei teenistus koer. Aga ajakadu oli liialt suur ja koer kaotas jäljed. Me vaatame juba tead, et annab, et koertega ainult suudetakse metsas muidu ja jälgime järgi tulla. No siis vaatasid, et alla see koera see ja ütleme, et koer meie lõhne üles ei võtaks, et siis tuleks omale mingi kemikaalid segada. No siis vaatasid, et ikka siuke kemikaali põhimõte, et peab olema mis tohutud terava lõhna, aga mis lööb koeral ikka, ütleme, nina kinni tähendab, et ta enam ei nuuseta seda, jälgi ei aja enam. No sellega siis ennast oli ära varustanud alati kogu aeg.
metsas tingimustes ja ikka ütleme täitsa rahuldada, ütleme kui võrrelda. Selles kui võrrelda panna mõni teine inimene näiteks metsa või ma kardan, et kõigast aastat või kahtegi vastu peab teine inimene. Paistis, et see oli juba meil kas siis kaasa sündin, niisugune, kas siis nimetame see kas kangekaelsuseks või ühesõnaga, et mingisugused, et nagu on oma liini ikka ajad, kui millegi pähe oled võtnud. Muidugi, kui juba ilmad läksid külmaks ja jahedamateks tõma sügise poole juba ja siis kui teine kui rännakutel olime ja siis seljakotid seljas ja kui ikka möödusid seal ikka nendest taludest ja kui nägid tuld ikka ainu, siis endal üks vahete küll nagu on kodutu hund, kes hundid ringi liiguvad ainult ja vahetub lõi küll siukse tunne, et kuna hea oleks, on nagu tuppasaks kuhugi sooja. Et see jah, ikka vahetel lõi välja küll. NKVD kasutas meie püüdmiseks juba noori tüdrukuid, et kui metsavennad teie juure tulevad, siis ärge kartke. Kui tüdrukud olid saanud kuskilt mingisuguse haiguse, siis kästi neil metsa minna ja nakatada metsavendi. Et kui metsavennad jäävad sellesse haigusse, siis nad peavad tulema arsti juure. Ja arstid olid siis juba selleks väratud. Esimene kord läksid, olid kõik, aga kui järgmine kord läksid, nii rabati kohe kinni. Kui inimene on loodud, siis ta on loodud niimoodi kas vanajumala poolt või darwinismi järgi, et ta nooruses armastab, seksib, sünnitab lapsi, naised. Mehed loovad kodusid, otsivad töökohad, korterid, aga mis voidkad tegid, läksid metsa, suvel jalutasid, talvel kükitasid kuskil põrrandal ja mis nende tervisest on saanud. Tervised on korrast ära, närvid korrast ära, hambaid suus ei ole, esihambaid. Nii. Ja siis kui mõtles kunagi, et seal mõnikord kui kinos käsid, et jah, et mõtlesid võibolla, et kui hakkad seal menda liini ajama, et nende naistarahvaga, aga lõpuks ikka noh, tähendab, et see olemine on ikka tähendab teine, tähendab kui vabal inimesel, et sa lõpuks ikka hakkad kahtlustama, et kui ära ei tunne või tähendab ja keegi sind jah, ära ei reeda ja no siis praksis jääb ka katki jääb need jõuksed asjad. Ja kui vana metsavenna kogemustest teadsid ka seda, et ikka et seda usaldada ega võõrast inimest on küllaltki raske. Kui me seal oma need ikka need päeva või selle elamise raha alati tegime muidugi pooleks, et iga üks teadis, et mida ostab tähendab, et ja. Ja siis toht teine kord ikka see, jah, Aivar ikka vedas mõne teine kord ajakirja kohal, aga ma ütlesin küll, et see on raha raiskamine, et selle siuks asja peale on mõtetus raha raisata. Ja. Puhalaine nüüd seda muidugi, nüüd see talle silja ja kui ta on, siis kui lehet hakkas pasundama ja noh, siis saime teada, et keegi puhalaine, et ajab meie jälgi mööda metsi taga. Sellest muidu varem teda ei teanud, et ta meid keegi jälitab niimoodi lausa oma püha kohuseks on võtnud selle jälitamise, et see oli endal uudis lausa kohe, et keegi on meist nii huvitatud kohe. Noh, eks aga noh, eks see inimesel, kui kellele midagi tarka teha ei ole, eks laske ei, et selle vastu ei ole midagi. Siis kui tagavarad hakkasid otsa saama,
siis tuli mõnikord isegi jah, röövimas käia. Aga selle põhimõttega ei hakkanud ennast et maske ette panema, et endal nagu seda siukest ei olnud vajadust, et hakata ennast no, enda nägu peitma. Et selle, noh, lihtsalt endal oli toit tarvis ja siis pidid selle ette võtma selle teekonna. Aga selle need komando müütsid, neid oli hea talvel kanda neid, selles kui lõikavad külmad tuulet. Vastu ikka puhusid, kui teinekord lihtsalt käisid kusagil natuke kaugemalgi tsiipakene, siis oli teada, et pähe tõmmata ja ikka oli kohe soojem tunduvalt. Ühel seikleval priiuse rüütlil olgu pistoda alati pööl või peit ennast hoopis ta põues, nii on kindlamgi veel. See relv on ka imelik talisman, mis hoiab siin päeval ja ööl ja lõikab läbi kõrge. Ülo ja Aivar Voitka. Eesti on nüüd vaba. Palun tulge koju. Kolm päeva hiljem avaldas Moskvas kompartei keskkomitee nördimust, natsionalistliku hüsteeria ning separatistlike meeleolude lõkkele puhumise üle ja ähvardas jõu kasutamisega, kui jätkuvad katsed tõugata ühtset ja jagamatut veelgi lähemale kuristikule. Paragrahvide paradoks. Sõltumatu kohtu paragrahvid ei lase meil metsavendadel elust loobuda. Paragrahvide järgi pakutakse kohta vanglas. Seda lahendust ei võta meie mõistus vastu. Kuidas on nii võimalik Eesti riigil edaspidi võidelda okupatsiooni vägedega, kui inimesed, kes peale okupatsiooni lõppu, ei saa oma igapäevase elu juurde tagasi pöörduda. Kui riigi elanikond leiab sellele küsimusele vastuse, siis antagu ka meile teada eetri kaudu. Nii kaua kui vastust otsitakse, võiks politsei meile vaherahu välja kuulutada, mis oleks kõigile inimestele hea lahendus, kes siin elavad. Metsavennad, Voitka! Mõtted viisid ikka ja jälle kodu juurde. Misk ei ohustanud meid. Oli soe suvepäev. Mõtlesin sellest, mida ema ja isa praegu kodust teevad. Aitaksin isal küttepuid varuda. Olime Aivariga peidus sauna peal. Maskeerisime luugi korralikult vanade vihtadega, et keegi ei leiaks seda. Nägin kogu aeg sama und. Vene sõjaväelased ja Eesti politsei ajasid meid vaheldumisi taga. Kord ühed, siis jälle teised.
samad mehed, ainult vormid vaheldusid. Meid ähvardati relvadega, see paina ja muud kui kordus ja kordus. Ülo Voitkale esitatud süüdistuse sisu toime pandud ametiisiku tapmisega ähvardamises leidis kohtuistungil usaldusväärset kinnitust. Mõlemad vennad ähvardasid kinnipeetuid tapmisega, suunates neile kärbikud. Süüdistus vara röövimises ning kinnipeetavatelt ebaseaduslikus vabaduse võtmises leidis samuti kohtuistungil kinnitust. Kuritegude ohtlikkus 4 aasta metsa eluga järjest muutus ohtlikumaks ja ta ohtlikkuse aste tõusis järgult. Siis Aivar oli ees, Ülo oli taga. Aivar nagu vaatas taha, Ülo poole keeras. Õlg patis minul vaate välja momentiks. Nii nagu ta tagasi keeras, tõiks ta pani selle käe õla alla, astus kõrvale ja mõlemal olid kärbikud käes, mis suunati meie suunas. Siis pikkasi neid oli ebamugav kaasast asjada ja sest tavas, kui seal kui pidid minema, siis oli hea kärbik põue panna, et sai lühikseks ära lõigatud ja kaba ka omale käe järgi ära tehtud kohe ja samal ajal, et oli hea kohe need kuulid rauas hoida. Ja siis oli kohe laske valmis. No siis alati tegid omal heaga puuri, panid sisse ja siis kohe kui võtsid, et võisid kohe tule avada, kui selleks oli vajadus. No see on muidugi päris tõhus riist, ütleme, objekti kinni peatamiseks, kes kujutab sulle ohtu. Sellel on ikka tunduv see peatamise jõud. Et see on ikka palju vihasem kui need teised. Ja järsku. Pukka konstaablil võeti metsas ära relv, kui ta läks kontrollima mingisuguseid salakütte, keda jahisektsiooni esimees Uibopuu oli metsas näinud. Ja siis see oli suur sensatsioon, et politsiil võetakse ära relv. Siit need, see on Vene relv, Makarov, see on... Ja selle ajas juukse relva saime seal, kus oli meie Pikasilas laagris. Sealt olid kohalikud konstaablilt, võitsime ära, et mine sa tea, et kindlam on ikka enda käes relvaid ja kui mõne teise käes. Ja siis siin on veel, olid meil jahipüssid pikad. No, nendega kuidagi need olid ka küllaltki tõhusad relvat on tegelikult peatamiseks. Ja muidugi saata täpsemalt ka tulistada nendega pikkadega. Et nendel on selles suhtes ikka kaliiber ikka vastav kohe selle jaoks. Ka pikrel või ka pikrel, et kui vaja oli täpselt lasta. Oli öö ja Jüri Gagarin nimelis näidis Sovosis seukese kui auto võtsime ja seda oli vaja sellepärast, et oli kuulsime seal, kui ma käisin koolis, et seal oli need relvalt tähendab, kuigi seal algelised olid, aga vaatasin, et hädapärast käib seegi. Ja siis kui läksime, aga sattusime, paistis, et seal tehti mingisugust varitsust, aga kooli õpilastele ja seal siis ühesõnaga läks meil see lörri. Ja siis pidime selle masina maha jätma. Ja siis sellega see lugu lõppeski, et meil oli seda vähe aega. Viljandi rajoonis Viiratsi külanõukogus varastas Ülo Voitka koos Aivar Voitkaga salaja haarde kovali garaasiboksist metallist bensiinikanistri koos 17 liitri bensiiniga, ühe pudeli pealinna viina, väärtusliku kirve ja metallkangi. Kokku tekitas Ülo Voitka koos Aivar Voitkaga haarde kovalile vargusega kahju 22 rubla ja 30 kopikat. Kohtueelsel uurimisel Ülo Voitkale esitatud süüdistuse formulatsioon ja sisu toime pandud Helme kutsekooli sõjalise algõpetuse ruumides 300 Alma Vüülotteri piileti salajases varguses, mis tekitas 300 rubla väärtuses kahju,
leidis samuti kohtuistungil usaldusväärset kinnitust. Ja üks Ülo klassivend rääkis, et vendadel on plaanis ärandada lennuk ja lennata välismaale. See informatsioon sai ka muidugi teatavaks riikliku julgeoleku komiteele ja peale selle nagu hoogustus see vendade taga otsimine. Kaks meest jooksevad relvadega mööda metsi ringi ja kunagi ei tea, sest asi läks ju järjest tullemaks selles mõttes meie jaoks ohtlikumaks, et algus olid neil ainult mingid vargused, ütleme nii, et püüdsid kuidagi nast ära elatada. Aga 99. aktiviseerus juba see, et nad hakkasid ikkagi juba, noh, seal oli juba nii-öelda inimestelt vabaduse võtmine. Tussi peale, aga noh, kogu aeg meid passiti. Nii et juks kõik, kus ma siis läksin, vai mul mees vai pois, nii kogu aeg passiti meid. Noh, politsiit, vai noh, miilitsad passi, tulega oli miilitsad ikka, miilitsad passisid meid kogu aeg. Ülo Voitka oli juba kuskil aasta taga otsitav, kui ma tulin siia majja kontrollima ja leidsin söögilaua laudlinalt Ülo Voitka vene passi. Ema selgituse kohaselt ei oskanud öelda, kuidas see pass sinna sai, aga ja Ülo ei ole juba aastaga kodus käinud. Ja sellest oli kohe aru saada, et ema varjab poja kodus käimist, sellepärast, et pass ei saa olla söögilaua linal aasta aega niimoodi, et keegi seda ei märka. Lina ju pestakse ja lauda koristatakse. Nüüd kuuleme valitsuse vastust kirjale. Eesti Vabariigi peaminister Mart Laar mõistab vendade soovi, kuid oma vastuses Voitkadele märgib, et vabas Eestis vastutab iga üks oma tegude eest. Kellelegi ei saa võimaldada mingit erivabastust, kõiki käsitletakse vastavalt seadustele võrdselt. Seetõttu ei saa Vabariigi valitsus tagada Ülole ja Aivarile vaba naasmist ühiskonda. Lugupidamisega Mart Laar. Veebruari kuus jõudsime me otsusele, et vennad peaksid arvatavasti aegajalt kuskil nii-öelda kosuma ja puhkama, kuskil ikkagi normaalses talu elamises või sellistes tingimustes, kus inimene saab nii-öelda ennast taastada. Ja vaadates ilmastikolud läksid järjest niiskemaks. Oli üsna selline külm ja niiske periood. Mõtlesime me sellele, et millistes kohtades nad siis võiksid nii-öelda ennast taastada. Aga analüüsides kõiki andmeid kogumis, otsustasime me alustada siiski nende isatalust. Mulle helistati siia Tõrva Uku raadiost, et kas olete üksinda ja kas te suudate, et me ütleme teile midagi. No käis mul südamest läbi, et vist on Aivar ja Ülo vist kuskilgi surma saanud või maha lastud. Aga ütlesid, et ei, et kodutalus sun pois juba sinna tunne, et seal haarang ja maja on kõik ümber piiratud. Helikopter pani otse, kui tuli, sealt poolt tuli, pani jõkma sinna metsa poole ja seal tegi tiiru ja tuli siia tagasi, seal põllu peal taga maa. Siis seati kusagil käeraudadega puukülge ja... Teid puukülge? Ja. Mille eest? Mina ei tea ka mille eest, et ma elan siin Eestis aina. Ma vaatan, teil on joppe siit katki täiesti kohe kõvasti. Kas see oli? Kasutas Aivar sel hetkel, nüüd kui see talu piiramine nii-öelda toimus, Makarovit. Algul oli selline, tähendab, et algul selline tunne, et siis võibolla võiks ta ennast maha lasta, aga noh, pärastpoole siis ta ikka rahunes maha, tähendab, et... Inimene on ikkagi tagaotsitav, ta teab seda, ta on nüüd nurka aetud. Selge see, et just nagu esimene reaktsioon on ikkagi nii-öelda kaitserünnak. Ülo ja Aivar, siin ka komando. Antke alla. Ma
aja on ümber piiratud. Aivar tegi hoiatuslasu, aga et see politseinik just siin oli, et siis pidi tulistama. Politseinik seisi siin ja siis ainult vaba tee oli sinna tulistada täna. Aga siis tekis kõige traagilisem, et meie jaoks moment tekis see, et nagu läbirääkimistel üldiselt on, on ohtlikud momentid see, kui nii-öelda teine pool jääb täiesti vait. Ja täiesti vait ei vasta sulle enam. Ja väga hull on see, kui see vait jäämine toimub pärast kahte lasku. Nii et nagu ühel hetkel kõlas kaks lasku ja täielik vaitus. Me ei teadnud, kõige hullem oli see, me kartsime, et äkki on toimunud enesetapp. Siis, kui see Vene aeg, okkupatsiooni aeg oli, siis oli küll see vanne, tähendab jah, et kui jääs keegi peaks haavata saama ja ei jõuba ise enam eest ära liikuda, täiteks siis teisel on võimalus ära minna, et siis et peab teise, et neile eluselt kätte ei anna, siis maha laskma, et kui ta enam ise ei suuda tulistada ennast. No selle, see okkupatsiooni aeg, see kehtis jah, see oli täitsa vanne, no seda pidid hoidma, tähendab. Sellest, kui seda oleks murdnud, siis praktiliselt oleks oma selle, noh, inimliku selle väärtuse kaotunud täielikult. Aga noh, tema kuulas raadio, tema ütles, et ei, et Ülo on juba alla andnud ja et aga Aivar ei ole veel alla andnud. Küsisin, et kas Aivar ja Ülo jäid ellud või said ma surma või? Nemad ütlesid, et vist ellu jäid. Aga noh, siis oli see, maja oli seal nii pahupidi pööratud, et seal ei olnud mingi suht, seal olid kõik voodid ja kõik olid pahupidi. Vaata, kui ta maha ei ole ajanud. Aga mulle kolm pakki suitsu on siin, on leeki. See oli küll maan, aga tänne, aga asperiin on küll alles. Et ma arvan, et see helikopter tegelikult aitas kaasa selle asja lahendusele ja lõpplahendus oli ju väga positiivne, kui nii võtta. Kõik läks selles mõttes hästi, et need inimesed nii-öelda keegi saanud vigastada, ei saanud seda taluoon, et seal rikutud ei mingi pisargaasiga ega midagi. Ja sellest hetkest, kui nüüd Ülo juba usunaga nagu tuli alla ja hakkas ka kamando poistega suhtlema, sellest hetkest läks ju kõik edasi juba hästi, Aivariga oli veel väike probleem. Siis oli seal Aivariga, mis neil kokkulepe ja et lubatakse selle helikopteri juurde minna ja ja siis noh, läksime sinna ja vaatasime, et aga noh, seal kaua aega just ei saanud olla helikopteri juures, et natukene aega ja sisse ei lastud. Ja siis vaatas kahju ise, et ei saanud helikopteriga sõitma minna, et pidi ikka selle politseiautoga linna sõitma. See oli midagi kohutavad. Nad olid nagu surnud. Täitsad ainult elu hing oli neil sees. Ja siis lubati mul hiljem neid, kui kodu ma enne ära lahkumisse lubati kallistada. Nad olid täitsa nagu kondid ainult muud, mitte midagi. Aivar oli täitsa näost kollane, täitsa nahk oli kollane. Ülo oli natukene nagu nägu valgem, aga Aivar oli täitsa otsas. Ja rääkisin temaga, ei tema ei vasta ja rääkinud, küsis ikka, et ma ütlesin, et ma olen emad, kas te tunnete või? Ma ei tea muudkuga, mis oma juust ülepäe ja silmad olid lakka üles suunatud. Kui te metsas olite ja saite teada, et Vene väed on Eestist lahkunud, et Eestis on jällegi iseseisvus, on tekkinud oma Eesti riik, kas teil ei tekkinud siis tahtmist toodukorral siis metsast välja tulla, kui Eesti riik juba tekkis? Oli küll tahtmine. Aga ma rõhutan, et siis kui tekis, siis on niimoodi Eesti riik, see ülemineku periood, siis on niimoodi. Praktiliselt olid paljud veel võimul, see uksid inimesed, kes olid Vene seotud nii kõvasti. Kui me oleks välja tulnud selle momentil, me oleks võinud kaduda lihtsalt võimalt. Sellest keegi kindlustata, vanad kõik, et kohtuseadused olid veel alles. Nende järgi oleks lihtsalt kaduda. See mitte midagi oleks teha. Aivar, sa olid lisada?
No jah, ei no välja tulemine, ei no me kogu aeg me tahtsime, aga noh, jah, tähendab, et siin maailmas on jah, raske usaldada inimesi, nagu ütleme, ainuks ühe pilguga näost näkku inimest ei ütle, kelle poolt töötab. Kannatanu Kitti ülekuulamist protokolli, kus Kitti kirjeldab olukorda järgmiselt. Istusin auto tahaistmele, et ennast kuivatada ja ümber riietuda. Järsku vaatan, võõras käsi avab ukse. Selle järel võõras mees ja püsta. Hakkasin karju. Sain löögi üle näo, vastu nina ja karatati. Ole vaid, ära karju. Nii hoiti kinni Kitit ja Juhanit pantvangidena 30 tundi. See on väga raske kuritegu. See on Voitkade kuritegude juba tipp ja kulminatsioon, kust enam kaugemale on väga raske minna. Lõppes see sellega, et kui nad leidsid Kitti rahakotist pangakaarti, siis nõuti välja PIN-kood, sõideti Tõrva linna, võeti sealt välja 9000 krooni, mis pangal oli, ja nüüd olid röövlid saanud oma tahtmise. Kui Aivar ära läks tüükiks ajaks ja no siis jäime kolmekeisi vise sinna tähendab ootama. No siis algul muidugi jah, ütlesin neile, et proovige vaikselt olla. No siis seal istusime ja siis, aga no, Aivarit ei tulnud ikka täna. Hakkas juba seal kell juba, ma teeks, 11 saama suve aega, aga no, siis hakkas õrnad hämarduma juba tsipakene hakkas. Vimedamaks minema ja siis lõpuks iga kuulsid auto häält, et üks auto tuleb ikka ja vaas, et jäi seal koha lähedal seisma ja siis kuulsid ukse prõmmimist ka siis vaatsed, et Aivar tuli tagasi oli jõudnud. Ülo ütles nüüd vanglas, mulle ütles, et emaad, et me ei ole mingisugused, me tapma või kuskilegi läksime, aga me läksime, et me tahtsime süüa. Nad olid vahel 3-4 päeva söömata, ütles, et ei olnud midagi, kui tegidki selle inimröövi. See ütles, et nad ei olnud enam 3 päeva mitte midagi saanud. Ja ütles, et meil ei olnud muud võimalust, et kui me pidime auto saama ja edasi liikuda jälle. Et jõud oli otsas nõrkenud juba kõik tervet allpool näljas. Kartul ütles, et kartul oli ikka nendel see peatoidus, aga no, eks nüüd tervis ka on läinud ja kõik noorusaeg on läbi läinud ja ma ei oskagi nad midagi öelda. Nende kahe noorema elu on läinud ja ma ütlen seda kõikidele, kes lähevad ikka minge sõjaväkke ära, käige ikka see aeg ära. Aga no siis oli muidugi see Vene aeg ja see Venemale saatmine alati. Ja Aivar oli see, kes tema kartis väga seda vägivalda üldse. Et ta oli lapsen saanud juba nii palju kannatada ja arstide all kogu aeg. Ja sest ta kartis kogu aeg seda sõjaväkke minekut.
mõni küll võib-olla arvab niimoodi, et nad olid mingisugused röövlid, aga ei. Sellepärast, et nad läksid ainult sõava pärast, läksid metsa ja mis nad tegid, kõik võtsid sealt. Võtsid ainult, et endale seal elamiseks ja endale elu metsas sisse sätida, ütles nüüd Ülo minule. Ülo Võitkade kohtuprotsessil oli minu ülesandeks anda riiklik hinnang nende noormeste käitumisele. Ma ei saanud jälgida ja järgida avaliku arvamust, kes üheselt mängisid ühes suunas. Nad on saatuse poliitika ohtrid ja neid tuleb vabastada. Mina leidsin riikliku süüdistajana, et nad on metsa läinud küll oma rumalusest ja eemale hoidmisest Nõukogude armeest, kuid see rumalus jätkus neil veel 10 aastat sellest, kui Eesti oli saanud iseseisvaks ja neil oli võimalus teine valik välja tulla. Eesti keeles on vana sõna. Rumalust odavalt müüakse, aga palju läheb see maksma. See käib ka Võitkade kohta. Aga noh, muidugi ma tänan väga inimesed, et inimesed on meil väga palju neid toetanud ja aidanud ja rahaga küll kõigega, kui pakkidegagi antakse ja öeldakse ja nad on juba palve või kirju, asjad allkirju korjanud nii palju inimesed, et saadavad merile. Noh, et võib-olla antakse neile ka veel armu hiljem, kui see kohus ükskord läbi tuleb, et kui nad kinni lähevad. Karistus on kokku 2 aastat ja 8 kuud, millest kohus arvestab maha eelvangistusaja, mis oli 8 kuud ja 12 päeva. Saite aru, mis oli teie karistus? Kas teil või teie advokaadil on täiendavaid küsimusi? See on kõik. Ole tubli ikka seal, kui lähed ja ega pea ikka. Alati ole inimene igas kohas. Ei, no ikka jah. Ja vaata seda ette seal, ega seal ka vangras need narkomaani ja kõik ja need narkomaani. Ütleme käib jah, ütleme selles suhtes see käib jah, ütleme see käib ikka. Ja kui me ongi midagi, et pidu nendest viinadest hoia ikka. Ei, no ta ei tule, muidu on täis. Seda sa ise tead juba, et ega viin ei pei kukatuta inimesed tutja meeles. Et vaata, kui te oleks joodikud, on see on ammu juba. Kes teab, kus siis olen juba on koos hakkanud. Ja ära kunagi seda teeb hakkanud. Mitte kunagi. Nendel läheb kõik halvasti nendel suurel joodikutel ikka. No ikka, jah. Ja ole ikka tugev ja ikka tervist vaata kõigepealt. Ja kui ikka haigvasena vanglase lähed, et nad ikka arstiabi annavad sulle. No jah, ütleme selle. Ja ikka proovi ja sellepärast, et... Tega tervist ei saa pärast enam raha. On päin pärast enam, hea see on. Aga no ma kartin, et Aivari mõistus ei pea ju vasta. No tema läks juba rivist välja ikka. No pärast, no paistis hea, ütleme teine keskkond või niimoodi. Ma vaatasin juba, kui mind siia inimene kord lasti, et ta ei ole ikka see inimene, kes ta oli, kui ta metsa läks. Ikka närv oli hoopis teine juba. Aga no kui nädala pärast, siis oli ta täitsa läbi. Jah, ütleme siis ise ka nagu vaatasin, et niimoodi. See oli täitsa läbi. Ta ei tundud enam mind nõieti, ei. Samal ajal istus arstidelt skisofreenia diagnoosi saanud ja süüdimatuks tunnistatud Aivar Jämejala haiglas sundravi. Ehkki meedikud keelitasid teda mitte uskumast, kaebas Võitka, et haigla teda ei paranda. Pigem vastupidi. Ma olen vahe nagu otsin sõnas, et ma ei oska enam peaga rääkida ka. Nii saadiks ära tehtud.
endale rohtudega töödeldud? Ei, mulle ei ole Aivarist, ma ei oska tema kohta mitte midagi rääkida. Noh, ta sarnase seisundin on, no, ei, ja ma ei olegi temaga õieti suhelnugi. Nii, et noh, kui tema midagi on öelnud mõne sõna ja siis olema vastanud, no ma nagu ei julgegi temaga midagi rääkidagi, ei ole osanud. No ei tahtnud linna kooli, läksid metsa. Nii, mingit juttu tookord ei olnud sellest, et nõud armeest läksid poisid metsa. See tuli alles nüüd, 98. aastal, kui ema hakkas rääkima, jaa, näed, meie poisid on kangelased, nemad läksid nõud armeest metsa. See minu arvates ei vasta sugugi tõele. Kohe siis, kui vennad Voitkad olid kinni võetud, tabas ära ajakirjanik Ülo Russak, et sellest saab nüüd teha väga hea loo. Ja ta tegi väga kiiresti selle loo valmis. Kõigepealt ta tegi selle joonealus jutuna lehes ja siis ta tegi raamatu Ilveste impeerium. See raamat on nüüd tänaseks ilmunud juba neljas tiraasis, viies on Lätis praegu trükis. Ja kuna see raamat tegelikult sündis nii kiiresti, et ei olnud seda aega seda lugu nagu lõpuni seedida, siis see mees müüs lõpuks ise ennast tegelikult maha selle raamatuga. Kui ma kohtusin Üloga Tartu vanglas, Ülo oli siis metsast väljas võibolla üks kuu aega olnud. Mina olen üks esimes inimesid, kes tema üldse kohtus, no peale politseinike ja meditsiinitöötajate. Ja esimene kohtumine inimesega, kes siis metsas oli 14 aastat elanud, oli muidugi selline, ütleksin kergelt, et see vapustas mind. Inimene ei osanud õieti rääkida, ütleme niimoodi, et 10 sõnast tal oli 6 või 7 sõna olid sellised parasiit sõnad, nii jah kui ka, ja siis 3-4 sõnaga arendas ta oma mõtet edasi. Ja noh, oli kohe selline huvitav näha, kuidas inimene taas õpib rääkima. Hakkab nagu väike laps, hakkas aast ja oost peale ja meie viimastel kohtumistel oli ikka Ülo juba päris hea jutumees. Noh, nagu ei tahtud Vene armeesse minna, mis see põhjuseks oli? Ja see vanem vend, ütleme selle olukorra, mis ta seal läbi käis. Ja siis Eesti poisse saadeti muud ka Afganistani võitlema, kuigi need enda suur kõigi huvid olid seal mängus kohe. Ja nüüd minna teise maa peale seal võitlema, tähendab, et mitte kui millegi eest on, noh, see praktiliselt kõne allagi tähendab. Kui oli selle raamatu esitlus, siis sellel viibis ka Ülo, kelle me saime tuua Pärnust vanglast kohale raamatu esitlusele Tallinnasse rahva hulk,